Nanu taa Evelyn ene Mukulat, otaa te mada naata naihusiana o nkaputak ang' toontoyie nashomoita nkiamaitie lemaasai natoyio yeyio. Kai dii etotiwuo mayiolo tenaa inji etotiwuo inji naa inji etiu apake pae mikiyiolo duo apa amu mewuon itu kijing atua atua mambo abaraki. Kenajo sapuk ushindani natii kati enkaputani we siayioni. Kanyoo pee kiulita nkaputak ang aitaa nkainita ang? Lakini ore nemekure kiata nkainito kumok. Nkishindanare oltung'ani enkaputani aishindanare kamaa duake nai enkaina elikae. Noo yieyio nena natoiutuo irmurran sidan likitonyorra.